Muldvalge üks aadressil asuv kortermaja fassaadile on külge kinnitatud eelnevalt tehases valmis tehtud välisseina elemendid. Töödega alustati märtsis ja suve lõpuks on plaan ühele poole saada. Tegemist on esimese kortermajaga Tallinnas, mis tehakse korda eeltoodetud elementidega ja seda KredExi pilootprojekti raames. Me alustame F-energiatõhususest ja loodame saada C peale. Ja üldse, miks me sellesse projekti saime, siis meil oli teiseks kallim küttearve. Meil oli maja küll kogu aeg on soe olnud, aga no, küttearved olid ikkagi juba enne energiahindade tõusu olid ikkagi väga märkimisväärsed. Välisseina paneelidesse on tootetehases sisse paigaldatud soojustus, aknad ja ventilatsioonisüsteem. Sellisel moel kogu kortermaja korda tegemine on vähemalt kaks korda kiirem. Ära jääb tellingutega möllamine ja maja ei pea kilesse pakkima. Tuleb lihtsalt moodulid koha peale tuua ja seinale kinnitada. Kui tavapärase rekonstrueerimise puhul toimub projekteerimine ja ehitusprotsess eraldi, siis antud elemendipõhise rekonstrueerimise puhul tehakse hange ühes koos, projekteerimine ja ehitus, ehituse peade võtt. Ja sellest tulenevalt mõeldakse ka projekteerimise käigus läbi ka kõik detailid. Ametliku nimega tehaseline rekonstrueerimine on mõeldud just sõjajärgsetele paneelelamutele, mida on Eestis suur hulk ning see võiks olla ka lahendus, kuidas kiiresti ja mugavalt Eestis vananev elamufond aastaks 2050 korda teha. Ka KredExil oli selgevaadel uudne renoveerimislahendus esimest korda toetusvoorus sees. Toetus saab sellise valiku puhul lausa 50%. Huvi on ajas kogu aeg kasvav, et ka praegu me näeme selle olnud vooru pealt, et korteriühistud meie pole pöördunud ja uurinud võimaluste kohta, et kuidas siis tavaline rekonstrueerimine ümbervormistada just teha selliseks rekonstrueerimiseks. Hetkel ta on pisut kallim, aga siin tuleb arvestada, et nii nagu iga uus asi võtab aega, et see maht taha saada. Mida rohkem maju seda meetodit kasutavad, seda rohkem puitmaja tootjad siin panustavad. See hind võiks alla tulla tänu kasvavale mahule.